Natumtum nin kalayo ang sarong storage house sa Zone 1 Barangay San Jose, Kamaligan, Camarines Sur, maagahon ka na kaaging Domingo. Sigun sa Kamaligan Fire Station, gibo sa light materials ang storage house kaya marikas na luminakop ang kalayo. Nadamay sa insidente, magin ang kataid kay ining duwang palapag na harong. Alas 4:15 na nin maagahon kan ideklara ining fire out na uminabot sa ikaduwang alarma. Paka-receive kang duty personnel kay itong banggi na to. Tulos man lang sindang nag-proceed duman sa area. Pag-abot duman, ongoing nga po si Kasulo. Tapos nag-conduct sindaning operation. 500,000 pesos ang pigkakarkulong winala ta danyos kan insidente. Lalo na sa panahon ngayon na mainiton, kung pwede po mag-ingat kita and maging conscious sa palibot. Bago magturog, siguraduho na mayo ni kung halimbawa nagsiga or kung may mga sa palibot, kung pwedeng siguraduho na mayong kalayo. Kung may mga nakasaksak, lalo na sa tururog kita po, halimbawa yung ka ngayon sa sarong kwarto, ang gabos po, i-double check permi ang mga nakasaksak. Tapos, mag-ipong mapagmatsyag, maging mapagmasid para maiwasan ta po ang doble ingat po, lalo na ngunyan na mainiton. Sa ngunyan, dai pa malinaw ang kausa kan insidente, padagos pa ining pag-iimbestigaran. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.